This is Anjay here. Welcome to English speaking class. Guys, girls, my students, Assalamu alaikum. Marhaba, sabal khair, tajahao, विविध जी आया नु धन्यवाद, नमस्कार, सत श्री अकाल। आइए आज हम होमोफोन्स के बारे में जानकारी की कोशिश करते हैं। होमोफोन्स के बारे में कहा जाता है ये एक जैसी आवाज़ों वाले अल्फाज होते हैं, अगरचे इनके माने मुख्तलिफ होते हैं लेकिन इनकी साउंड्स एक जैसी होती हैं। वर्ड्स ऑफ सिमिलर साउंड्स आर कॉल्ड होमोफोन्स। वर्ड्स विद सिमिलर साउंड्स आर कॉल्ड होमोफोन्स। इनमें बहुत सारे ऐसे हैं जो के एकेडमिक स्टडीज में जो है पढ़ाए जाते हैं और बहुत सारे ऐसे हैं जिनका जनरली स्पीकिंग में इस्तेमाल होता है। Homophones are very common words that are usually used in speaking, as well as these homophones are taught in academic studies. Let's start our lesson. आइए अपने सबक का आगाज करते हैं। और आज के homophones जो हैं ये B से शुरू होने वाले homophones हैं। Let's see behind on the whiteboard these homophones. Here see my students. The first one is beer. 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 Beer is a common drink in Rome. Beer is a common Rome in Europe. Beer is a common drink in Rome. Beer is a common drink in Rome. Beer जो है ये रोम में एक आम मशरूब है। Beer अल्कोहल को कहा जाता है। Beer अल्कोहल को कहा जाता है। Beer is a common drink in Rome. Beer is a common drink in Rome. Beer जो है ये रोम में एक आम जो है ड्रिंक है, मशरूब है। बियर रोम में एक आम मशरूब है। बियर रोम में एक आम मशरूब है। बियर अल्कोहल को कहा जाता है। अल्कोहल जो है ये रोम में एक आम मशरूब है। अल्कोहल रोम में एक आम मशरूब है। आइए अगले जुमले को देखते हैं। नेक्स्ट वन इज बियर। स्पेलिंग इसके मुख्तलिफ हैं। BEAR बियर, पहला BEER था बियर, बियर, बियर। नेक्स्ट इज बियर, BEAR बियर, beer. Beer means snow. Beer means snow beers. Snow beers ये बर्फानी रीछ को कहते हैं। Snow beers. Beer means snow beers. बर्फानी रीछ जो होते हैं उन्हें beers कहा जाता है। Snow beers. Snow beers look very lovely. Snow beers look very lovely. Snow beers look very lovely. बर्फानी रीछ बहुत खूबसूरत दिखाई देते हैं। Snow beers look very lovely. बर्फानी रीछ बहुत खूबसूरत दिखाई देते हैं। Beer and beer have the same sounds but the spellings are different. BEER beer is an alcohol drink in Western countries, and BEAR beer is an animal found in hilly areas and snowy areas. Snow beers look very lovely. Snow beers look very lovely. Snow beers look very lovely. बर्फानी रीछ बहुत खूबसूरत दिखाई देते हैं। And beer is a common drink in Europe. Beer is a common drink in Western countries. Beer मगरबी ममालिक में एक आम मशरूब है। आइए अगला जुमला देखते हैं। अगला जुमला ये देखिए। अगला सिनोनिम वर्ड है bear. BEAR bear, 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 bear. Don't walk barefooted in cold. Don't walk barefooted in cold. Don't walk barefooted in cold. Bare means नंगे. Bare means नंगा. Without any costumes, without any coverings. So bare means without any coverings, without any costumes. So don't walk barefooted in cold. Don't walk barefooted in cold. सर्दी में नंगे पाँव मत चलो। And सर्दी में नंगे पाँव मत चलो। Don't walk barefooted in cold. सर्दी में नंगे पाँव मत चलो। Don't walk barefooted in cold. Bare means without costumes, without any covering. Don't walk barefooted in cold. Don't walk barefooted in cold. Don't walk barefooted in cold. सर्दी में नंगे पाँव मत चलो। Don't walk barefooted in cold. A beautiful sentence with a bear. So don't walk barefooted in cold. सर्दी में नंगे पाँव मत चलो। आइए अगला जुमला देखते हैं। BEAR beer, beer again, beer, beer again. Beer means here बर्दाश्त करना, बर्दाश्त करना। Fast cannot bear the headache. Fast cannot bear the headache. Fast cannot bear the headache. Fast
द सर दर्द बर्दाश्त नहीं कर सकता है। फैज कैन नॉट बियर द हेडेक, फैज कैन नॉट बियर द हेडेक, फैज कैन नॉट बियर द हेडेक, फैज सर दर्द बर्दाश्त नहीं कर सकता है। Here see, beer is again, B-E-A-R, beer. Beer is again here, beer is a verb. Before we have read out the beer, B-E-R, beer, that was a noun, the name of an animal, beer. Now the beer is a verb, beer is a verb, beer is a verb, beer is a verb, beer, bore, and the sentence is, Faz cannot bear the headache, Faz cannot bear the pain, Faz cannot bear the headache, Faz cannot bear the pain, Faz सर दर्द बर्दाश्त नहीं कर सकता है। So bear here is a verb. So Faz cannot bear the pain. Let's see the next phrase in the sentence. Again beer, B-E-R, beer, beer, beer means बराबर होना, to bring fruit, to bring fruit. Beer, at last his efforts bore fruit. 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 आखिरकार उसकी कोशिशें बराबर साबित हुई। At last आखिरकार बिलाखिर his efforts bore fruit. उसकी कोशिशें बराबर साबित हुई। At last his efforts bore fruit. At last his efforts bore fruit. आखिरकार उसकी कोशिशें रंग ले आईं। Bear fruit means बराबर साबित होना। At last his efforts bore fruit. आखिरकार उसकी कोशिशें रंग ले आईं। At last his efforts bore fruit. At last his efforts bore fruit. आखिरकार उसकी कोशिशें रंग ले आईं। Hey, you are my students. These are very interesting phrases. Memorize these phrases. I wish you all the best. Goodbye. Goodbye.